Buskani talni dormani rangbai nok tangai renai khoroksa bigran nukungno MDC Direndra Deborma cha salo agur tolawo phaina ongkor pro 46 mile amcheni Kumaparani bukuk Sukuntola Deborma basa khorok britye nok kisik misiko bial bai solai tongpro nugui nukungni bialni koktoma khanawi o kogrekha demsora kozsora constituency MDC Direndra Deborma Atas karo tongnya mulai sereru nih bo. Jarang kata tonggo. Sereru pori. Jarang pori, apa no pori semania orang pori bagai. Tampung nin solanin ke? Obon Deborma. Nin bung ke? Sukuntala Deborma. Serak ka orna. Apa pori sereru? Apa no wasi poti kaimani. Engkai kai semale sekitar so kam min engkai ba. serak ke? Korok beri, beri mamang. Oke takle asai. Besok bal kanar kor tong mani. Seng tongman bisang ka. Semono serabang mas ini tongman ya kau tahu serabangnya deh ba. Nggak bisang kata. Sini MDC saat nong kisah misah coba mani. Rang pusat rok bo phai ma tong khanin khawa. Cara kebelang bo. Tak kabel. Bo tep sakana no tam. Aw. Bo tono tep coba nai borok nono dong. Yang nak. Kayang na. Tep coba nai sini sar song nong na sing tong ni borok tong ches ta khai tong nong na tam khai nok rok tangai di manai. Abo no no khalo bo tong ma ji do. Lah sih kan hanya semua kom lah semua jangan sibai mana. Belai hambai tini chung asu salko bang maramoi agli rogo thanglai failai ingke mo paran pung tam sing kamu 47 Aku 46 amake 46 kumara. tabo kayang chini Onukuti district north district ni phagenge debrabo thak turning go morok jotono nogo belai khairok mani singsa sarai busa mot nok soye dos panungnya mohai nogo tonglai jao borok ni chana ni nungya ni belai bial bolong ni tokha mui konsok mui kontro mui aro phalai choli tonglai jao ina hai jora wang belai kha khamka borok no thangphai nogo ba moni bagai inang borok no kicha chukti chugyati chuba mung ruphaina boy phaikyam ingke buskango ang borok no ani ব্যক্তিগত rang bai phano ani phainai masni ang chesta khlainai bo jora rok ang yak chugui mano borok no nok tangnan bagai tin rok pairana ni bagai ang taibo kobongna musungo chini kibra do phani takuk tai bukuk som rok phaidi mohai khlaina turuk chungsin do phano chuba lai mani bisingti hamjak lai mani bisingti chung buskango chini thinango chungmai baksa jotono chung saman khlai himlai ani hine ang jotono kobogo hambai Koktumao Shaiman Kha 46 mile Kumaparani Oboni Deborma by Sukuntola Deborma Bisharomoi o Bolongo Nok Tangai Tongpaimani Bolongni Thalik Muikhun Muikhun Choktai Tharok Phalei Phaisa Masawo Phaisa Masayakhe Tonglaimani Busabu Khorok Bri Rungnogo Pori Nanibo School dress Pai Manyani Bagai Schoolo Rohori Manya O Hasakani Thaksukjak Bigrani nok kisik watikalai zeri tongmabo sisilala angai thampuiro warjagi tongmani nugai tongai manjakliya khaganang MDC Direndra Deborma bo kogrkha buskangni talono borokno wati nobar tai thampui katinani bagi nok kaham kaisa tangi refainai hanei bo koikha khaganang joto lukurokno bo omahai nukhungrokno chubawi hani busa ungmani bai hani busa rokni no Barza tongo borok hai borok no mutangnani hanei kok kecharkha lukurok no MDC Direndra Deborma